Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui Mathêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 10, mơ̆ng glông 26 truh pơ 33. Lơm anŭn Yêsu Khua pơtô laĭ tui anai: Anŭn, anăm huĭ ôh kơ gơñu. Yua kơ ƀu hmâo hơgĕt hơgŏm hăng amra ƀu jing rơđah, pơdŏp hăng amra ƀu thâo. Hơgĕt Kâo laĭ kơ ƀing gih amăng kơnăm mơmŏt, laĭ bĕ amăng bơngač. Dôm tơlơi gih hmư̆ amăng tơngia, pơhmư̆ hing bĕ ƀơi bơbŭng sang. Anăm huĭ ôh kơ ƀing pô dưi pơdjai drơi jăn, samơ̆ ƀu thâo pơdjai bơngăt jua ôh. Huĭ bĕ kơ pô dưi pơrăm pơrai wơ̆t drơi jăn wơ̆t bơngăt jua amăng apui kơdir. Arăng ƀu sĭ ôh hă čim gač dua drơi sa prăk? Biă dah ƀu hmâo sa drơi čim lê̆ trŭn gao kơ Ama gih. Djŏp arăt ƀŭk ƀơi akŏ gih djăp laih. Anŭn anăm huĭ ôh, gih yôm hloh kơ lu čim gač dơ̆ng. Anŭn hlơi pô pơrơđah Kâo ƀơi anăp mơnuih mơnam, Kâo dơ̆ng pơrơđah ñu ƀơi anăp Ama Kâo pô dŏ ƀơi adai. Hlơi pô hơngah lui Kâo ƀơi anăp mơnuih mơnam, Kâo dơ̆ng amra hơngah lui pô anŭn ƀơi anăp Ama Kâo pô dŏ ƀơi adai. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Anŭn yơh Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 12 A thŭn anai. Tơlơi Mơak Klă jing nơ Yêsu Khua yua ta, pơđar ta, kiăng pơhmư̆ brơi Tơlơi Mơak Klă. Amăng hră ơi Mathêô črăn 10, jing črăn Yêsu Khua pơđar abih ƀing ta nao pơhmư̆ brơi Tơlơi Mơak Klă. Yêsu Khua ñu pơđar ta, ñu ƀu djơ̆ lĕ pơđar đôi đač ôh. Biă dah ñu brơi kơ ƀing ta tui, ñu brơi kơ ƀing ta pran kơtang, ñu brơi kơ ƀing ta dưi thâo. Ƀu djơ̆ mơ̆ng ta pô ôh. Ñu brơi kơ ƀing ta Jua Adai. Ñu laĭ laih amăng hră Bruă Kơnuă: Gih anăm nao pơpă ôh, gih anăm mă bruă hơgĕt hơgĕt ôh, samơ̆ gih dŏ guan kơ Pô Jua Adai. Gih amra čơkă tŭ pran kơtang mơ̆ng kơdlông, hăng gih amra jing ƀing pô ngă gơ̆ng kơ Kâo mơ̆ng Yêrusalem anai truh pơ tơlĭč lŏn tơnah. Dŏ ƀiă hrơi dơ̆ng gih amra čơkă tŭ Jua Adai. Gih amra pơñŭ amăng Jua Adai. Anŭn yơh tơlơi Yêsu Khua ñu brơi kơ ƀing ta. Lơ̆m ñu pơđar ta pơhmư̆ brơi Tơlơi Mơak Klă. Hăng ta thâo laih, lơ̆m hrơi Jua Adai trŭn rai, anŭn kah khul jơnum mơ̆ng blung. Lơ̆m Jua Adai aka ƀu trŭn rai ôh, ñu huĭ, ñu dŏ amăng sang, ñu krư̆ amăng abih bihao. Samơ̆ lơ̆m Jua Adai trŭn rai, abih bang mơnuih pŏk amăng tơbiă mơ̆ng sang anŭn hăng khĭn pơhmư̆ hing djŏp bruă prŏng krin hling hlang Khua Yang Adai. Anŭn yơh, bruă pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, či laĭ ta ruai glaĭ djŏp bruă Khua Yang Adai ñu pơƀuh brơi kơ ƀing ta. Hăng ta pơhiăp ƀu djơ̆ mơ̆ng tơlơi pơhiăp ta pô ôh, biă dah kar hăng ơi Paulô laĭ amăng hră Kôrintô tal 1, črăn 2. Ñu laĭ, dŭm tơlơi mơta mơnuih aka ƀu ƀuh, pran jua mơnuih aka ƀu thâo pơmĭn ôh, amăng tơngia mơnuih aka ƀu thâo hmư̆ ôh. Anŭn yơh tơlơi Khua Yang Adai pơrơđah brơi kơ ƀing ta, pơtô brơi kơ ƀing ta, yua mơ̆ng Jua Adai ñu brơi kơ ƀing ta. Laih dơ̆ng, kiăng kơ ră ruai, kiăng kơ pơhiăp dŭm tơlơi anŭn lĕ, ñu laĭ, tơlơi ƀing gơmơi pơhmư̆ brơi anai, gơmơi ƀu pơhiăp mơ̆ng tơlơi rơgơi mơnuih ôh, biă dah mơ̆ng dŭm boh hiăp Jua Adai brơi kơ ƀing gơmơi, dưm laih amăng bah jơlah ƀing gơmơi. Hăng ta thâo laih tơlơi khĭn ñu ƀing pô pơđan nao hlâo anŭn, ñu khĭn mă bưp tơlơi tơnap, mă bưp arăng hil, arăng krư̆, arăng pơdjai. Tui mơ̆n, ñu khĭn tơlơi khĭn anŭn yua mơ̆ng Jua Adai mơ̆n. Mơnuih ta ƀu khĭn ôh. Tui anŭn yơh djŏp mơta jing mơ̆ng Jua Adai. Bruă pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă jing bruă Jua Adai. Ñu mă bruă hăng ta. Yêsu Khua brơi laih Jua Adai kơ ƀing ta. Hăng kiăng kơ pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, kiăng kơ ngă gơ̆ng kơ tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua, Khua ƀing ta. Yua anŭn yơh ta anăm huĭ ôh lơ̆m ta hmư̆ anŭn Yêsu Khua pơđar ta. Ta iâu laĭ hlâo: Pơpă ih kiăng kâo nao, bruă hơget ih kiăng kâo ngă, tơlơi hơget ih kiăng kâo pơhiăp. Ơ Yêsu Khua, rơkâo ih brơi Jua ih kơ kâo. Ih yơh pô Khua. Hăng rơkâo ih pơñŭ kâo amăng Jua Adai, kar hăng ƀing pô tui juăt tui ih mơ̆ng hlâo. Ƀing gơñu mơnuih mlŭk mgu tơdu rơmuăn mơ̆n. Biă dah ih brơi Jua Adai kơ ƀing gơñu, hăng gơñu dưi pơhmư̆ hing tơlơi mơak klă ƀơi djŏp čar kơwa. Tui anŭn yơh bruă pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă mơ̆ng Jua Adai. Ta čơkă tŭ mơ̆ng Yêsu Khua, Khua ta. Ta rơkâo Yêsu Khua ngă Khua ta, hăng pơñŭ ta amăng Jua Adai, hăng brơi ta dưi jing ƀing pô ngă gơ̆ng kơ tơlơi mơak klă bruă Ama Adai pơtlaih. Hăng anŏ bruă pơhmư̆ hing, pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă anai jing bruă pơmơyang ta pô. Brơi ta jing tơlơi mơak klă. Hăng ƀing pô čơkă hmư̆ ta, ƀing gơñu hmâo Jua Adai mơ̆n. Kar hăng ta ƀuh laih, Yêsu Khua bruă ñu tuč rơnuč, kiăng kơ pơñŭ ta, brơi kơ ta bă blai kơ Jua Adai. Anŭn yơh bruă Yêsu Khua. Bruă khul jơnum mơyang, ƀing pô pơđar hyu pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kar kaĭ mơ̆n. Tuč rơnuč khŏm brơi hmâo Jua Adai. Tơlơi anŭn ta ƀuh mơ̆n amăng bruă amĭ Maria pơƀuh brơi kơ ƀing ta. Amăng bruă ñu nao čuă djă Êlisabet. Lơm ñu truh pơ sang, ñu pơhiăp bit hăng abih sang anŭn jing bă kơ Jua Adai. Bruă ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Ta rơkâo kiăng kơ hmâo Jua Adai dŏ hăng ta. Giŏng anŭn lơm ta pơhiăp, pơhiăp amăng tơlơi Jua Adai, hăng pô hmư̆ ta ñu hmâo Jua Adai. Jua Adai kah pơmơyang brơi kơ djŏp mơnuih. Jua Adai brơi kơ djŏp mơnuih jing tơlơi mơak klă bruă Ama Adai pơtlaih. Anŭn yơh, bruă pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă. Ƀu djơ̆ mơ̆ng ta pô yua anŭn yơh, ih anăm bơngot ôh. Ih tŭ kơ rơkâo Yêsu Khua, tŭ kơ rơkâo Jua Adai pơtô brơi kơ ih. Hăng ih amra thâo. Lu mơnuih ngă laih tui anŭn, hăng ñu jing thâo laih, hăng ñu khĭn laih. Anŭn yơh, bơni kơ Yêsu Khua. Rơkâo Yêsu Khua brơi Jua Adai brơi kơ abih bang ƀing ta. Rơkâo Jua Adai pơplih ƀing ta abih bang jing ƀing pô ngă gơ̆ng, khĭn pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, kar hăng Yêsu Khua pơđar laih ta. Bơni kơ abih bang ƀing ta. Hmâo hmư̆ laih.